Otkne matere, čovjek, bio tvoje svekrve brat. Little pig, let me in. Ako dozvoliš. Da. Dakle, došlo je vrijeme za pravi fajt. 1 na 1. Da. Kravo debela, što si uzela Milku od Oreo, to je moja omiljena. Nameće se pitanje, jel? E pa kao se nameće pitanje, nađete odgovor na njega. Is that a pinky? Dušmani nek mene jer imam balkanske gene. Večera samo hoću skupa kola.